talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was What's good, guys? It's your boy Venadon. And it's your boy JT. And welcome back to another Try Not to Laugh Challenge, Jamaican version. We switch it up on now. Yeah, you see it? Jamaican version. With J. N. Yeah, so we know seh dat one yah a go up because yuh done know seh di Jamaican people yah nuh easy. We nuh know weh dem come from, though. You see it, so yuh know seh, yo, most of our supporters dem are Jamaicans, yuh know, see it? Yeah. So unu most likely understand di language a go speak inna it. You see it? So, regardless if dem come from overseas, a Jamaican people is funny for that. Overall. Yeah. Di best. But you see it, but further, let's get into the video. Your eyes Nah laugh, though. Don't shine. Yeah, remember, this is a challenge. Reporting live for TVJ News, deep down in Cassava Piece, where bloodclaat! Bloodclaat, mi heart is on, man. Thank you for calling Fuck a Bitch Quick. What kind of bitch would you like to fuck today? One dat again, yuh know. One dat. Yeah, man, come down, fuck a bitch quick, dog. Yeah, alright. One dat again. This, dog. Yo, we need a service like that inna Jamaica still, dog. Wait. Yo, let me get a black bone. Would you like some darkness and ratchetness in that? Yeah, man, I'll make sure she's swallow, you know. Well, I want a Sharkeisha, man, she nuh swallow. The two of y'all deserve Oh, man. No, man. No, sir. No, man, dat youth a laugh first, yuh know. Dat youth a laugh first. Two dat again, no, dog. Two dat, yuh know, dog. Can't do this, dog. Can't do this. But I say, it too raw. Yo, di bum man, yuh dat come from, dog. I say it too raw. Jah know style. Jah know style. Deserve each other. Because you all look like two fucking soldier crabs. Bye. So you rather beating than money? Of course, get di beating, then thief yuh money, then get more beating. Stop it. Get some help. Yeah, just so it go. So what about di girl dem weh seh, yo, dem don't into di man beating and di rough type of living? Dem nuh understand, yuh know. Dem a just fool. Yuh must love man beating. Excuse me. The fuck did you just say? Yuh must love man beating. What the hell did you just say? Yuh must love man beating. Do me a favor, please. Get out of here. Clinical, clinical, clinical. Yo, yuh see dat? Yo. Di man clinical. Di man even a pressure it. Di man just walk in, hold a condom. Di man a give di girl a choops. Yeah, babe, you do you, me do me. No cap. So mi nuh wanna run from the energy, bro. Everybody say pussy and keep going. Hey. I just got home from getting some pussy. Got your man hoe bullshit. Pussy. Drip, drip, drip. Got a drip and got a pussy. Waterfall, waterfall, call it sushi. Pussy. I'ma go deep in the pussy. Put the condom on, don't ski in the pussy. Hey, I be sucking like a leech in the pussy. Oh, no, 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 di killing dem a bad dat. Why? No matter what I do, boy, you're crazy over me. Even Dem a laugh, man. Yo, I never win that challenge, dog. Dog, this like, nah, dem thing yah nuh fi mi, dog. If something funny, dog, I haffi laugh, dog. Di woman look so, dog. Composure. You know. When I'm with my boo, boy, you wanna eat my ass so true. Move yuh bloodclaat! Why? No matter what I do, No, man, look how you ugly. All you think about is Yo, yo, no bad roll, yo. No bad roll, hey, boy. Fuck up. Stop it, nice. I'm fine. Fuck up yuh bumboclaat. Fuck up. Bumbo now. Don't ramp with her. Move for yourself. Hey, man, love bad. Go suck a who? Go suck your mother. Go suck your mother? Yeah, go suck your mother. That's actually cute. Yep. Stop it. Get some help. Go suck your mother. That? Yes, go suck your mother. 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 Hey! Hey! Go suck your mother! I want to hear you. What you just said to me a while ago? Beep! Oh my God, yo. Likey. Mama killer. How di bomba dem reach here? Very funny, dat man dem fat. Jamaica flood out. Yuh suck yuh mother, gyal, yuh yard flood out. Instagram. Yeah, man. Yeah, John, I'm gonna be on. Speed! Man, so far. Go on now, go on now. Yuh want top gyal life and Shelly, so yuh got Shelly soft and a Shelly got yuh soft. Yuh want Spurling and Ramon and Medina and Chang back. Yuh serious? Saucy Perilla. Front end lift up tape jar, rip up sheet, break down bed tape, mattress, just two blood up and nice and I make yuh still a do it. Anybody children nah resemble dem. Any propeller and spin any plane nah lift. Yuh want top gyal life and Shelly, so yuh got Shelly soft and a Shelly have yuh soft. Yuh want eye with mash and linseed and gum rub inna icing glass, slip inna yuh back and make yuh respect dat. Take off di cork and turn down and it can't come out. Back a tall, tall, tall. Anybody a wine and di jack nah go up. Come out, yuh know. Yuh want lead inna yuh pencil, make yuh pencil write good inna Shelly book. Anybody a get ignition and when dem start, dem nah chop along. Anybody a go up inna minute and come down inna second. Bumboclaat lady, yuh know long mi a wait fi some food. Bloodclaat ting shot. A cucumber dis, shellings, bloodclaat. Yo, more and more, yuh know. Jah know, star. Yo, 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 wah gwaan yah so? A grape yuh a gi her? A grape yuh a gi her? Mi want bloodclaat grape too. Mi want grape. A wah dis? Dis a nuh grape. Suck yuh mother wid dat. Bright and face yuh want come style a man. Yo, mi want mi grape. Mi seh mi want mi grape. Gi mi grape. Hey, gyal, don't mi come through da window yah now and come beat off yuh face, yuh know. Sure, mi want mi grape. Mi seh send on di grape, alright? Kiss mi granny neck back. Mi know seh yuh a come style up man again, yuh know. Yo, matter of fact, come, come, cucumber, cucumber, watch a bloodclaat, a cucumber come gi man again. Yo, yo, suck yuh mother again wid dat now. Mi a come through window come monkey piss yuh bloodclaat. Mi want mi bloodclaat grape. Hey, y'all, come look at this. Tell him again, Gooley. Tell him again. Yeah, your body tight. Batty boy. Batty boy. Hey, boy, stop touch mi back. Wah happen to yuh? Oi, come off. Mi seh fi come off, yuh know. Mi nah start no engine round yah so. Move, come off a mi, boy. Backside. Yuh come start man engine. Yo, how yuh do? Try tickle man. Man, yuh go ride two gyal and come off a mi back, no man. Alright, watch and see. Mi a go lick down yuh bloodclaat. Hey, if I get dat inna yuh pussy, alright, watch out. Come off a mi back. Mi seh come off a mi bloodclaat back. Come off a mi bumboclaat back, boy. Yeah, man, yuh bloodclaat, yo. No man can ride mi back. Suck yuh mother. Good. Bombay. Oh, boy. Jah know, sir, that was a banger style. That was crazy, crazy, crazy. It is serious. Bombay. Yo, the comment in the best part of the video, down in the comment section. Jah know, sir. Drop a like and thing. Share it, share up the thing. Yo, make sure you subscribe as usual. Subscribe, make the channel grow, yuh see it? Yuh see it, yuh done know seh a one gang. Imagine. Yeah. See? And once again, it's your boy JT. And it's your boy Venadan. And we're out. Bye, have a great time. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to.